Jacob Owen, y gŵr ifanc, 19 mlwydd oed, fe sy a chyfrifoldeb y tafliadau hir. Dyma tro cynta iddo fe wneud tuag at Greg Walters. Corey Shepherd ar y foli! A mae'n arbediad ragorol gan Hwlffordd yn cychwyn i gêm lawn cynta i Llansawel, ond foli trod fe, nath i ddal honna yn bert Corey Shepherd, capten Hwlffordd. Price, ceisio lled iddi. Camgymeriad gan Jacob Owen, mae gan Demery. O, mae'n groesiad da, Bowen! O, heibio'r postyn, ond gwaith da gan Caleb Demery. Jenkins yn curo, Chris Evans, Fawcett mewn at Owain Jones! A mae Jones yn sgorio! O, gwych gan Hwlffordd gwrth ymosodiad campus o gic Zach Jones. Y cyffyrddiad mlaen gan Lee Jenkins yn curo Chris Evans yn yr awyr, yn ryddhau Fawcett. Croesiad ishel yn cael ei sgibo i mewn gan Owain Jones. 10 munud yma ar yr hen heol. Llansawel dim, Hwlffordd 1. O, Corey Shepherd cipio'r bêl. Am oedd Alex Gammond yn hwyr, capten Llansawel, yn cael ei alw draw gan Ben Williams, a Gammond yw'r cynta i weld melyn hyn o tacl hwyr ar Corey Shepherd. Price. At y postyn pella, Zach Jones yn penderfynu dyrnu. Bevan, bêl yn gwyro, ymyl y cwrt Cosby, a mae'r ergyd i mewn, a mae'n ergyd hyfryd hefyd. A Cian Jenkins ar y foli, ymyl y cwrt Cosby, nath i adlamu o flan Zach Jones yn y gôl. Llansawel 1, Hwlffordd 1. O, camgymeriad gan Tybon. Walters at Bowen, cyfle am ail, Bowen! O, ni thynnu ddi, ychydig heibio'r postyn yn y diwedd. Chwaraewr rhyngwladol Ynys Melita Tybon ar camgymeriad. Walters yn camu mewn, yn bwydo Bowen. Chwip o ergyd ar draws Zach Jones. Heibio'r postyn. Price allan at Walters. Walters mewn at Bowen, mae'n bas wych. Bowen! O, mae'n mynd i'r llawr, dim trosedd. Nawr mae'n y drosedd yn y cwrt Cosby. Ond am bas gan Tom Walters i lwybr Bowen. A fe nath e'r peth cywir, ceisio mynd o gwmpas Zach Jones. Ond yn y diwedd, yr amddiffynwr ar draws i'w rwystro. Llan at Fawcett, y croesiad tuag at Owain Jones. Chwip o groesiad o'r chwith, ac Owain Jones yn taflu nan at y bêl. Bowen, llithro mewn. O, mae Rio Dyer! O na, mae Dyer yn mynnu bod Tybon wedi troseddu arno fe. Mae'n pledio gyda Mr Ben Williams, ond mae Rio Dyer yn gweld cerdyn melyn, a hynny am blymio. Wel, mae rai dweud, oedd Mr Williams yn agosach na fi, ond ar yr olwg gynta, o'n i'n meddwl efallai taw cic o'r smotyn o'n i'n mynd i gael. Pawb wedi gwasgu mewn i'r cwrt bach. Wch chi Jacob Owen crymanu'r bêl mewn! Ac efe Lee Jenkins gafodd y cyffyrddiad ola, wir, o flan Hwlffordd. Ond mi oedd y croesiad gan Jacob Owen yn berffaith. A Lee Jenkins yn codi'n uwch na neb, yn penio heibio i Hwlffordd ar adar gleision nôl ar y blaen. Jacob Owen yn chwarae McCarthy mewn. Cyffyrddiad da gan Fawcett at Shepherd. Shepherd o bellter o'r camgymeriad gan Hwlffordd. Ac a Ben Arman i gyffyrddiad cynta wedi dod mlaen fel eilydd. Nath y bêl dod yn sydyn ato fe, methu reoli ar cyfle'n diflannu. Cian Jenkins yn bwydo Demery. Ychydig i ni wedi gweld o Demery yn yr ail hanner, a Walters ychydig heibio'r postyn.
Gwaith da gan Demery yn torri tu fewn. Bale yn cyrraedd Walters ac ar ei drod chwith heibio'r postyn. Jacob Owen at y postyn agosaf, mae'n cael ei helpu mlaen o! Oedd pawb yn meddwl bod wedi croesi'r llinell, a mae wedi croesi'r llinell! A mae Greg Walters, dwi'n credu, yn mynd i hawlio'r gol. Jacob Owen eto yn croesi o'r gic gornel. Mae Ben Williams wedi caniatáu y gol, ond am gadarnhau gyda cynorthwydd y dyfarnwr pen pella. A beth yw'r penderfyniad? Cic gornel arall. Wel, am ddrama. Mae'n dynnu ar Chris Ben Amon gan Gammond. A mae Gammond wedi gweld melyn. A dyna ydi ail gerdyn melyn Gammond os bosib. Wel, mae Gammond yn aros am nawr. Wel, mae'n siŵr bod Alex Gammond wedi gweld cerdyn melyn ac yn wir dyna'r coch sy'n cadarnhau. Corey Shepherd dros y wal. Mae'n arbediad da gan Fuller. Cic rydd safonol iawn gan gapten Hwlffordd, Corey Shepherd. Oedd hi'n hedfan tuag at gornel uchaf rhwyd, ond braich hir Fuller yn rhwystro'r ar argleision